Byenveni pour swiv nouvel spor ozordi. Nou konmans avek foutbol, kot nou vwar rezilta bann match Lig CPL Premier League ki'n zwe ozordi. Stade Linite i annan lekip St Michel ki'n fer viktwar 1 gol lo 0 kont St Louis. Antretan ki lo laplenn Pralen, Stade Amitie, lekip Digwa Anse Réunion in reisi fer viktwar 2 gol lo 1 kont Revengers. E apre sa, lo laplenn La Digue, dan en match ase enteresan, lekip Digwa La Passe in reisi fer viktwar 1-0 kont lekip Pralinwa Light Stars. Nou reste touzour avek foutbol dan premye divizyon, kot yer lekip Northern Dynamo ti gout son dezyenm viktwar dan sa lig. Zisteman, dezyenm viktwar sa lekip Nor Mahé yer ti kont nouvo venan Victoria City, ki'n perdi tou le trwa son match ziska la. Skor final sa rankont ti 3-1 dan faver Dynamo e Victoria City ti termin osi avek nef zwer. Victoria City ti'n desann pour vin rod son premye viktwar dan lig sa sezon kont Northern Dynamo. Me sa lekip baze Glacis ti pou byen konmanse dan dezyenm minit, letan Lucas Panayi, ki ti dan pozisyon offside, i pas avek Carlos Onésime, malgre mank sa loportinite, apre linesman ti'n fini donn desizyon offside kont li. Sa lekip an rouz ti reste dominan, e dan 9yenm minit, letan ki Patrick i tonbe dan kare, swivan sa fot defanser City Calvin Hall, Dynamo i ganny en penalti, enn ki Malgas Patrick ti pran pour ouver skor, Dynamo ti devan 1 gol lo 0. Zot ti pou kontinyen prodwi bann zoli zwe lekip, Panayi ti fors golkipa Dibel met en bon parad. Apre, dan 19yenm minit, letan ki Patrick i debord byen dan kote gos, son lay-off pour Panayi ti tonm byen, me ankor sa zwer i shot akote. Toudmenm, sa match kont City ti anmenn pa mal tansyon. City pa ti kapab fer gran keksoz dan sa premye lanmwatye, e lo cross kaptenn Basil Bertin, Malgas Patrick i vwar son sit deflekte lo poto, e lo menm aksyon ki swiv, sa Malgas i reisi resantre, atakan Ganbyen Moussa i double skor pour Northern Dynamo, termin premye 45 minit zwe avek 2 gol dan zot lavantaz. Boner apre, dan dezyenm lanmwatye, letan ki Marlon Sofola i santre, defleksyon ti fors golkipa Dibel pour met par lao crossbar. Presyon Northern Dynamo ti pou peye dan 60yenm minit zwe, tre zoli zwe lekip Dynamo, apre cross Francis Moumou, Onésime i aranze pour Lucas Panayi bat golkipa Dibel avek son shot first time, skor ti'n ariv 3-0. Apre, lo enn bann latak rar, Victoria City ti pou reponn, ler ki Stan Esther pa degaz boul pli lwen ki Leroy Chetty i bat golkipa Ricky Pool son tour avek en zoli lesey first time pour redwir skor sa match 1 lo 3. Apre sa, Dynamo toudmenm ti pou tenir son lavans e zot ti ganny ankor loportinite apre manke atraver Carlos Onésime, isi lo cross Radiomanan, i ti cross, me move koneksyon Patrick, skor ti touzour 3-1. Dan 84yenm minit, aksyon konmanse byen deryer ti pou fini dan lipye Carlos Onésime, ki son lesey ti tro direk pour bat golkipa Dibel. Match ti mal fini, sirtou letan ki sa aksyon Francesco Rocky i tap koudpye Basil Bertin pour lev en bagar, refri Emile Fred ti fer marse de kart zonn pour bann zwer Dynamo, e Rocky li i ti ganny met deor, vedir ganny en kart rouz. Deza City ti a 10 zwer, me ti vin pli pir ler ki Hubert Jean osi avan lafen i resevwar en kart rouz pour sa fot. Skor final ti viktwar 3-1 Northern Dynamo e City ti termin match avek nef zwer. Zot touzour san okenn viktwar dan trwa match sa sezon, tandis ki Northern Dynamo zot annan 6 pwen apre de viktwar dan trwa rankont. Well, pour mwan, performans i pa tro alaoter pour mwan, ek en tim, ek en oponan koumsa. Mon ekspekte ek en pli gro viktwar. Nou'n ganny sa servi, be, konnen, toultan i ou kalite oponan ki fer ou zwe ou foutbol. Ki target Dynamo pour sa lannen? Parey mon dir, nou pran match enn par enn, serye, vin o 3 pwen. Si loportinite i vini, lakoup i la pour pran. Petet dezyenm mitan, nou demann taktikman, nou sanz en pti pe. Manman in antre ladan, premye half pa ti bon ditou. Me selman apre, ou war bann boug i perdi en kantite. Sa game pa ti en game difisil. Me par kont, ou pe zwe avek en oponan bokou pli eksperyanse ki ou. Ou bezwen acknowledge sa. Me selman nou ale, nou travay ankor, i annan ankor en ta match, i pa pou en sezon difisil, napa gran lekspektasyon lo mon lekip. Se kestyon bann boug i kontinyen vini, vin lantrennman, e nou travay ankor. Nou prosen size i laboks, kot Sesel in domin konpetisyon amikal regata, kot ti vwar partisipasyon bann bokser sorti Rodrig. Dan konba 60 kilo, Dario Gabriel in fer son retour lo en bon not, letan i ranport konba kont Stefano Henriette lo skor 2-1. Sa lapli vandredi swar ki fer ring ti en pti pe glise Beau Vallon dan konba kategori 60 kilo. An rouz, Dario Gabriel sorti Sesel ti kont Stefano Henriette sorti Rodrig. Toulede bokser grander ti preski dir parey. Boner dan sa premye round, se ti Gabriel ki konmans rod avan. Sa bokser an rouz ki ti'n pran en pti pe petet konze dan sa spor pour plis ki 3 an, ti'n retournen. Aprezan la, 4 zour lantrennman dir, ou ti a krwar ki ti la pour en bon pe letan. En konba agresiv dan li menm, koudpwen ti sorti dan nenport kote, dan nenport fason. Henriette paler ti pe byen zwe dan son kalite zwe, me ou konnen dan laboks, i toultan annan sa ki nou apel tape. La sa de bokser ti pe esey rod zot maksimonm pwen. En ler koudpwen ti'n vin kalot, tousala paler i annan dan laboks. Ti enn kot keksoz ti pe ase anmiz bann prezan vandredi swar dan regata Beau Vallon. Tanzantan ti annan en pti glise, sa ti normal parski sa ring la, vandredi ti en pe glise, lapli ti'n tonbe. En konba preski dir ase balanse la, me Seselwa Dario Gabriel i en pti pe devan kot pwen i konsernen dan sa premye round. En konba trwa round, 3 minit, dan dezyenm round, toudswit lafatig i konmans antre, atak en pti pe sa zwe, alor bokou lanpayaz. E sa bokser Seselwa, li, ti pe ganny en pti pe sipor sorti kot son bann siporter, me paler i ti'n ganny konsey osi pour pa gat lenerzi, pa tir bann koudpwen an fou. Henriette, li, i menase, petet i konnen ki danze kapab touzour la, i kapab vwar li en pti pe petet ariv dan lanbara, parski i ti la lo bout pour li reste, e vedir la antete, parski i ti ankor pe debout e fer bann konba eksitan. E paler se en pti dezapwentman sorti kot Gabriel, ki li kit son gard tro anba, ki les son figir en pti pe tro ouver pour la Henriette kolekte enn de. Dario ti pe kantmenm vwar li en pti pe byen parski i ti annan sipor son piblik, alors i ti konnen i ti pou kapab fer en diferans. En dezyenm round kot la ti enn ankor tre pros, me sa fwa si lezerman Henriette ti'n pran, ki vedir la zafer ti pli enteresan, tou ti pou bezwen desid dan sa trwazyenm round. Dan en round kot la toulede bokser ti monte avek siman lafatig ki ti'n siman fini pran plas. Alors la ti annan bokou bann zafer anpaye, bann zwe ki pa tro bon, kot paler refri Edmond Follet ti pou bezwen enterfer, senpleman pour dir avek le de bokser ki pa ser dan likou apre esey tap dan vant, pa bon sa kot laboks i konsernen, e ler ki Dario avek Stefano ti konnen ki keksoz ti en pe egal kot pwen i konsernen, alor sa trwazyenm round ti bezwen deside lekel ki pou ranport sa konba. Lafatig ti la, kantmenm sa la, fodre dir, bann koudpwen paler ti pe zis vin lavol, ti pe mank en pti pe sa kalite, ti napa sa kou deryer li pour fer en diferans. Me Gabriel, avek sipor son piblik, bann Seselwa ti'n anmennen, parski ou konnen Seselwa i kontan sa ki apel laboks. La en pti pe sa lankourazman pour sa bokser Seselwa, pour li pli byen kapab sorti kot pwen petet i konsernen. Alafen sa trwa round 2 minit, desizyon ti an faver bokser Seselwa, vedir dan kwen rouz ki gannyen, Dario Gabriel, i pran lo en skor 2 lo 1, vedir la en konba ase dir pros e enteresan dan sa kategori 60 kilo. Well, pour en konmansman, mon ale ase normal. Selman, avan ler ki mon'n vin sa konpetisyon, mon'n priy en pe, bokou lapriyer, ki mon remersye Bondye, konmsi pour sa lafors, kouraz ki'n donn mwan pour mon kapab vin performe dan konpetisyon. Selman pour en konmansman, mon ale ase normal. Si, konmsi, NRC, federasyon, konmsi, met, i annan plis bann zenn ki annan leker pour spor, selman nou pa ganny sa sipor. Parey mwan, avan ki mon ti'n kite, mon ti'n al dan lanplwa, ki mon pa ti kapab vin train. Be la mon, konmsi mon give up dan lanplwa, ki mon dan lot lanplwa ki mon kapab vini. Se konba in byen train e konba in byen ase ekilibre. Malgre lafatig, mon'n resi fer de mon mye, mon'n ekout mon bann coach ki'n dir mwan ki bezwen fer. Mon'n aplik li e mon'n fer li lo ring. Mon'n eseye donn le meyer de mwan menm, me finalman, mon'n satisfe konba la, mon'n ekout mon bann coach, e mon bann coach osi in satisfe, e mon espere pour laswit mon kapab kontinyen train pli byen. Touzour laboks Regatta, dezyenm viktwar Sesel yer ti atraver bokser Pralinwa, Great Estico, lo en skor 3-0, e sa ti kont Samuel Henriette sorti Rodrig. Estico li osi, i ti pe fer son retour. Pour Great Estico an rouz, ti'n zwenn Samuel Henriette dan kategori konba 69 kilo. E la, se ti en zafer trwa round, 3 minit. Sa Pralinwa an rouz ti'n deside pran en pti pe letan pour li menm, vedir la, les sa spor de kote. Avan sa, i ti'n ganny gete e osi ti annan bokou koze ki ti en bokser ki promet bokou. Toudswit dan sa konba, ou kapab konstate ki Estico ti en pti pe pli kosto ki Samuel. Alor, met Estico sirman en pti pe dan lavantaz. Henriette ki labitid li pa partisip dan sa kategori 69 kilo, donk pour li, se ti en pti pe batenm dife pour gete ki mannyer i ete la. Pa ti mal pour li eksperyanse. Dan sa premye round, ler ki Estico i antre avek de bon kou, pran byen la Samuel, fors refri Edmond pour antre e fer en kont 8. Me Samuel antete ki fodre dir li ti pe fer sir ki i reste dan zwe, i ti anvi konpetisyon, alor sa se en pti pe dan lespri, e la vedir kapab tenir ziska finisyon sa konba 69 kilo dan sa premye round, kot san dout Pralinwa Estico ti devan. Dan dezyenm round, Samuel ti konnen ki i ti deryer, alor petet enn parmi moto ki bann Morisyen ti'n vin avek dan sa 10yenm Zwe de Zil tou dernyerman ki ti kot zot, se ti Manzali. Me Estico ti reste pli dir ankor. Avek sa pti siporter Seselwa deryer li, nanryen pa ti pou anpes Estico al pli lwen dan sa konba e kontinyen fer ditor Samuel. Alor, ankor la, i reste byen dan sa dezyenm round. Atake kan ti neseser e gard en pti pe keksoz byen dan defans, sirman keksoz ti a pe byen marse pour Estico. Samuel Henriette, li ti annan sa leker ki demande pour vin en bokser kapab tenir kou. Vreman sa ti byen. Dan dezyenm round la, keksoz ti ankor al byen pour bokser sorti Sesel, Estico. Alor, dan sa konba trwazyenm round, dan lespri Samuel Henriette, pwen pa ti avek li. Dan bokse, ou kapab dir annan en lot fason ou kapab ranport en konba, menm si ou pe perdi, sa i pa lot ki se rod en knockout. Alor ladan li menm, keksoz ti pou ankor pli dir. Estico ki ti'n ariv lwen, sirman i pa ti pou antre dan nenport ki fason pour zis dir Samuel, la i la, tap li en knockout, sa pa ti leka. I ti anvi petet al lwen menm li Estico dan sa konba, vedir fini ziska lo bout. Alor i pran keksoz byen la dan sa trwazyenm round, anpese ki Henriette i retournen, kontinyen pik li, menm si valer bann kou dan li menm pa ti tro for, sa senpleman rezon lafatig. Estico reste sa Pralinwa solid dan sa zwe, e la i pou ale pour li pran sa trwazyenm round, enn fasil menm 3 lo 0, ki vedir i ti'n anmenn son dominasyon total dan sa konba kategori 69 kilo. Well, konba in en pe difisil apre 3 an pa'n train, donk mon vin en short notice. Mon ale, mon fer mon andirans, se mon resi kapab fer li. Avek letan, mon ke avek training mon kapab ganny plas dan national team, mon kapab rekomans travel ankor en kou. Pa tro difisil parski vreman i annan bann kou en pe dir. Apre, pa mon kategori, mon plito mon kategori, me mon donn mon best. Mon resi ariv dan trwazyenm round, menm si mon perdi, pa demerite. Mon kontinyen manz li. E dan trwazyenm konba, kont Rodriguez, ti enn ki ti kapab al nenport kote, ler ki Adrian Volcin, lot Pralinwa, ti zwenn Ismail Casimir dan kategori 75 kilo, skor ti pros 2 lo 1 dan faver Seselwa Volcin. Pour Adrian Volcin an rouz, fek fini partisip dan 10yenm Zwe de Zil Moris, donk toudswit lo papye i ti merit favori, vi ki son oponan sorti Rodrig pa ti form parti lekip Moris kot sa zwe. Me Ismael Kazimi ti'n ganny sans vwar konba Volcere Maurice, alor dan lespri i ti'n vin esey tant son sans ki petet ti pou kapab met li dan prosen seleksyon lekip Moris. Volcere, lot Pralinwa ki'n sirman anmas bokou leksperyans kot laboks i konsernen, me son oponan antete ti'n deside anmenn lager kot li. En premye round 3 minit di menm, sakenn bokser ti annan zot pti moman la dan sa round. La zafer ti en pti pe dan balans apre 3 minit. Keksoz ou kapab dir lezerman Volcere ti annan, me pa vedir ki Ismael osi pa ti la. Sete dan dezyenm round ki Volcere i soulaz en pti pe, ler ki son bann koudpwen i fer byen bann pwen ki neseser, me dir met Ismael en pti pe dan problenm, me toudswit i kapab sorti byen la sa bokser sorti Rodrig. En pti pe antete dan sa fason ki lager e lafason ki Volcere ti pe anmenn son konba par ler, i merit senpleman leskor ki Moris vreman in pas devan Sesel kot boks i konsernen, parski ler ou pran kont Ismael pa ti form parti seleksyon morisyen kot sa 10yenm Zwe de Zil Moris. En dezyenm round ankor la kot keksoz i sanz en pti pe dan kote kou i konsernen, e la sete Volcere ki li i vwar li kapab dir avek en pti pe soutyen piblik pou kapab anmenn en pti pe son dominasyon e pran la sa konba lezerman. Alor dan trwazyenm round, lapros toulede bokser se met plis avek bi ki zot ti konnen ki la lafatig ti la, alor keksoz ti pou en pti pe pli difisil. Volcere i zis kapab fer sir ki i anpes Kazimi petet fer li ditor la dan sa trwazyenm round. Me sa konba Volcere kont Rodrigue i merit retir leson ladan ki bann Morisyen pe kontinyen kit Sesel deryer kot laboks i konsernen lo nivo Losean Endyen. En trwazyenm round ankor byen sere menm, me Volcere ti annan sa soutyen piblik ki zis kapab dir soulaz li en pti pe pou fer en diferans. Alafen sa trwazyenm round, trwa round, 3 minit, i Volcere ki pase, i pran lo en skor 2 lo 1. Konba li menm, mwan mon ti pe panse sa konba pou pli fasil. Malerezman, mon vini ki mon'n vini, depi apre Zwe de Zil, mon'n fek konmans train apre en mwan. Apre Zwe de Zil, mon'n met li en mwan, de trwa semenn pa train. Well, mon i ase bon pour en comeback, mon pa'n train pour 2 mwan. Ler mon'n vin la, mon reisi ranport en viktwar akoz i pa fasil, zot osi train full kilo. Well, mon apresye lager, i pa'n fasil, in difisil, i pa'n parey mwan mon ti pe ekspekte. Ti en pe difisil, pa ti tro dan sa kondisyon ki bezwen la, parski nou ti annan en repo, koman dir, ler nou tout nou tann dir annan nouvel, dir pandan en regata Sesel, lerla nou met debout, nou antrennen gramaten tro to. Me malgre nou antrennen, me li pa ase, parski de kestyon nou ti'n ganny koz akoz Zwe de Zil, wi, ti al gete, e ti dan preseleksyon, e pa'n reisi kalifye, me pour mwan li, prosenn Zwe de Zil, mon zet li. A mon dir, ki fer dezyenm fwa mon vin regata, byen kontan ki mon ete, tou dimoun vini, vin siport zot bokser. E mon byen kontan mon revini ankor, e mon espere mon vin ankor, e anmenn en meday lor dan mon zil. E dayer, regata 2017, mon ti anmenn en meday lor, e ozordi pa'n reisi, me mon fer mon mye pour mon anmenn li prosenn regata. E zisteman, bann aktivite sport de regata i kontinyen demen. La, bann konpetisyon prensipal ki pou lo progranm, parey in leka tou le lannen, i lakours regata li menm, dan atletik nou pe koze, e lakours bisiklet ki pou fer bomaten. E pou osi annan kontinyasyon tournwa beach volleyball, beach football ek basketball, parmi lezot ankor. Handball pour kontinyen, dan bann match Lig Mohan ki'n zwe ozordi lo Palais des Sports, se lekip MF Storm ki sanpyon lig sa sezon, menm si ozordi zot ti sibi defet 22-18 kont Okap Sisters. Pour zot pa ranport tit lig, fodre sa lekip Okap ti'n devret bat zot avek lekar 8 gol, me sa pa'n leka. Apre, lo kote match zonm, AC Brothers in fer zoli viktwar 44-19 lo Silver Stars, tandis ki dan dernyen match ozordi apremidi, ant Super 8 ek Duranta Brothers, sa pa ti fini akoz Palais des Sports in koule swivan lapli tar apremidi. Sa letan skor ti 27-23 dan faver sa lekip Mont Fleuri Super 8. Ebyen, lo sa not, mon ariv a lafen Nouvel Sport pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv.